Āe, kia ora rā e Maiki, otirā tēnā koutou katoa. Kua tū te haka a Tānerore i te tai koura nei, ahakoa tē kitea ia i te ata nei tā mātou taenga mai, heke mai te marangai, hoi anō tērā kaupapa tērā. Kei muri i a au, arā ko te kaupapa nui tērā o Waitangi. Kei te haere tonu ngā mahi ngahau, engari tērā atu anō tētahi kaupapa kei te whakanuia e te marea o te tai koura nei i tēnei rā. Koinei ngā kaihāpai o E mahi ana wā rātou mahi ki muri, kia pai ai ngā mahi ngahau ki mua. Mō rātou nohonoho nei i roto i tēnei rohe o i roto i Huripania Gold Coast, rātou i haere mai ki te te whakarongo ki ngā whakangahau. I tōna orokohanga mai kua riro mā tētahi tangata Airihi kē te kaupapa o Waitangi nei e whakahaere. Koina hoki i whakatūhia mātou, kāre ia e mātou i whakaae nāna i mahi nā mahi o Waitangi, kāre hoki e mōhio te kaupapa i muri, i muri te, te kaupapa o te Waitangi, koina i whakatūhia mātou. Kāre hoki ngā tama o te ao i whakaae atu ki tētahi atu rōpū. Ka haramai rā nā pirihimana ka mahi, ka tautoko i a mātou, he utu i muri tēnā, nē. Ana ka utuhia 6,000 tāra pea te utu i a rātou. Ana ka tīkina atu ngā pirihimana Māori kē hei āwhina i ngā tama o te ao. Ko rātou hoki kei te whakamānawatia i te rā nei. We're honoured to be here today because today's celebrations are a, they're paying tribute to Wātene Māori here in, in um, Piripani. Just tautoko any event that's around. Um, Oho aroha. And um, we, we love it. We love it. We'll go anywhere. I think it's cool to have them here in Australia because it's like having a piece of home here as well. Total respect. They look after us as Māori, as, as non-Māori, as, as a culture. We've got the first, time, first rangatahi wardens in Australia. I think our youngest is, how old are you, baby? She's nine. And um, that's an amazing feat. Anō te ātaahua o te mahi ngātahi a ngā tuakana me ngā teina mō te rā o Waitangi. Mokori anō kia rere ngā mihi ki ngā wātene Māori. A kāti, ka haere tonu ngā mahi ngahau ā, ki runga i te atamira tae noa atu ki te ono karaki i te pō nei, engari mō tēnei wā, kua hoki anō tātou ki roto o Waitangi, ki a koe te toki kōrero e Maiki.